Patalofo le tātou atunuu, ai alo mai e se whaopoponga le nei, o tala fawal si whonga lau mua mai Sāmoa. E tolu aso le fontanga whawhengengi o le kālesia e whakasā, mai sui le nātou whalapoponga le opsalo whatu teia le malua, po le Oceania Bible Studies Association, o se whalapoponga na whaavai nisi longa mta au putau tuspa i el Pasifika, e whawhisoa iei a wala wha Pasifika lava latou, e sue ma wha winga i le tuspa ia. O le wha moe le wha alapoponga ina i wha lau tele le wa i le tuspa ia, e wha tā wai wa ainga mai o tātou lalulangi, ma sio manga wha Pasifika, ai le ngata i lea, o le wha tā waina leo le tapu e olo le poto ma le ata mai wha sue o le tuspa ia, i lo tātou i tu langi. O le manatu o tuo le fontanga, e maua tali o le wha tau le tau le swing o le tau, ma le tu tau le soi formano no ina. Wa poto ma awai mai nisi o tangata sue le tuspa ia mai mta opsi siri lalulangi e le kālesia, e pe o sui mai Afrika i saute, Amerika, Australia, New Zealand, Filipina, ma atunu o le Pasifika, e vi whaasoa i o lato sila fia, e ala i pepa ua sau nie whaatala no ina. O le fionga le teitai o le atunu, le tamai tai pāle mia le fionga fia mena o mi mata afa, na i sau no le sau nuanga au tu e te tala roa i ai, le fontanga e wha mai a ele whai ungone vai aso. E le tau nuuma mautu se tasi o fōwhanga ta sila i el fontele le kālesia e whakasā le 5 tausanga taruai. O le whātuino leo sana whalitupe u mia le kālesia. Whai lol te whono le kālesia ia awatama e Sarah. E whaisi telo lave nei mata opolo ta tia mai ai. Ai o loo iai se tasi o wala o loo mawhaina fso swani atuai le kālesia. E ni mana onga te tele a e kālesia te tasi. A tonu e eisi lao lumana, ia tulangal na ia, o le whaatau lumina. A lea laua whai alpol kalamela le kālesia o le to'omanga. Ia so swani fo ina ia au lotu marato wati na e mafu whai whai. Ia e le tele, e peisi o lau tari fo i mana onga au lotu. Ina i tulang hoa pena. Ia a o loa vanua pia fo i wha malmalu le kālesia. Pia whai tele se mana o tau tupe o se au lotu mo salato ngalwe. Na olo awa noa le wha malmaluna le kālesia. O whialwhal tupe o e whaia. O le au unanga le kālesia o whaingoinga le to'omanga, o lo mawhai o le tāpā e kālesia te tase, e ni o lātou mana onga. E lua tausanga ma le walu māsina le whadpuipui, o le unga le alwhaamasinonga i le i a Rudolph Naua, lena mali walta mai titi a ongas fulfa tausanga le kolisi o avele, e le masina o mati il tausanga lua awheru se fulmaltasi. E 5 tausanga na sila i el whaamasinonga, peitai wa mai o na whaatino isi vaenga pe o tūlanga whaaleanga no, na tui na tuaile se fulvalu awheta la, e fiso swani i toe sauningo leta mai titi. A to aimale i o e ne Rudolph lona aveta avale whaata mala. O le whaalavelave le nei pe o na sila fia le atunu le nā fo i tausanga. Na oso i tua male a wala se loli sa i toso ina se masini ua pato. Maso sofa tu ese papili ki lo whaafsanga i male malu le kālesia Yesu Kiriso o le upa ia o aso i ngā tai wawala. Whaatasi i male aloa o ngā lo nofo i ta whaala. E whaatalitali nei o na teile tu ua mai lātou te o whaatasi le whale. I maua le tua leo na mawai, e le pasia le loli lea sa toso i nai le masini. Le aise laise ne aveta avale mamafa o Rudolph. Ai sa iei foi o na mōlianga mua le whasio tangata pai valea. Peitai o leo atu ina mai le whai ungal te mai tai whaamsino, ia ni a wā mata tua tangaloa. O le ale 5 tausanga o le whaasalanga whaafadpuipui, ai walua tausanga ma le valu masina. Mai lava le whaamasinonga, e se fulu masina le whaasalanga whaafadpuipui moltina ia Celestina wa olu e 5 tausanga le matua le soifua. E na o whaamao nialan sol tu la fono i se whaalavilaven tu la emel tausanga lua fes fulmariva, na i whaapapai na i se la au malosi ma a fiele no whango se tasio talavou, na misa malona to lua. Na wha o 5 le tamai se tasio tau le lea no lato poloka ina lo lato a wala ni maa, malanga ne ele to tele o tau le lea e wha o 5 le tamaa,
Na fuayo na nga ia le tina ma le la o malo se le tu ai ngole se fun ma le lua. Ma wha apa ma le wha moe moe ina ia tutuli e se ai tau le lea. Peitai na la vea ele no whanga o se tasio i la tau. O mōlianga le tina ia Celestina, e au fiel wha o manua tu ngā, o mio se au penga matautia, ma le o mio fo o se au penga e le wha tanga ina wha altula fono. O tala fawia ma le tātua tunu o nei fo yaso, manuia te le tātua tunu i fo whanga le a whenga iai, wha soi foia.